Voru þið rændir? Já, ja, rændir og ekki rændir, við bara spilum lélega í seinni hálfleik. Komum þetta frá okkur. Vorum sýndum ekki nóg mikið karakter og vilja til að vinna þetta. Það var ekki nóg gott seinni. Svona, mjög meira flæði í leiknum þegar í fyrir hálfleik. Já, vorum sterkari í fyrir. En við bara komum með svo, ég veit ekki hvað, út í seinni hálfleik. Þannig þetta er svekkjandi, helviti svekkjandi að fá þessi, þetta klaufa markaðin í lokin. En þetta eitthvað bara okkur að kenna. Bæði mörkið sem fá okkur svona virkaði svolítið ámála svona hefni stimpill. Já, þetta er klaufagangur í okkur. Við bara verðumst ekki nú vel. Bara okkar ábyrgð. Leiðið lengst af, já, eru konir í 1-0. Ætluðu að halda þessu bara? Við ætlum bara að skora annað. Þetta er eitthvað að halda neinu. Það vorum ekki nógu að verða dag. Takk fyrir það.